DJ Floriano sempre pronto per serate DJ set Aperitivi cena Compleanni 18 20 30 40 50 60 70 anni Feste di laurea Feste private Addio al celibato barra nubilato Feste a tema Matrimoni anche con doppie postazioni Inaugurazioni locali Eventi e manifestazioni di qualsiasi natura con impianto luci e audio fino a 4000 watt DJ H 24 7 giorni su 7 per 365 giorni l'anno DJ Line 368 435 777 Ero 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 You've got to live your life Do what you want to do Do what you want to do Cause you're free Do what you want to do Do what you want to do